May. Nakoy vlog. Diyan mo na video? Oh, video. Nakoy kuan sa imo vlog. Pag nakoy pangutana sa imo, ang imo itubag dili. Sa imo itubag? Suma na siya. Imong itubag dili ra. Dili ra gyud. Pag mangutana ko, dili ra imong itubag. Kasabot? Dili. Imo dili. itubag. Nakasabot? Dili. Very good. Unsa akong pangalan? Dili. Okay. Kuno sa atong mansari? Dili. Oh, dili ra gyud. Very good. Masunod yung bata. So, dili ra gyud imo itubag ha. Bantay ka sa ako. Dili ra gyud kay challenge na ko na sa imo. Gwapa ko man. Di ko gwapa? Dili. Dili lang ka akong tubag. Muna di kas dili. Gwapa ko.